vehículo, manejas despacito y sientes un sonido que hace clac, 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 y no sabes qué es. Quédate en este video, te voy a decir cuál es el problema, pero antes comenta y comparte para más gente que tenga este mismo problema, este mismo sonido. Vamos a ver aquí, en esta parte nos dice el dueño de este vehículo que le hace un ruido, que le hace clac, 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 clac. Estamos revisando acá el axo, que vemos que tiene un movimiento que está flojo completamente y el dueño del vehículo piensa que es el axo. Él ya trajo la parte para que la pongamos, pero en este caso yo no le voy a cobrar ni le voy a hacer el trabajo porque en realidad no es el axo, es la parte de acá que es el diferencial. Como ustedes pueden ver acá, esta es la parte que está mala, este es el diferencial, este es el ruido que mecánicamente ya se dañó. Tenemos que levantar en este lift como este, levantar las dos llantas hacia arriba, pero si no la tienes tú, este lift lo puedes hacer con un gato. Le levantas y puedes mover la llanta. ¿Lo puedes mover la llanta, por favor, ahí? Mira. Hace un ruido bastante acá lo que es el diferencial. Ya no da para más, hay que reemplazarlo, hay que buscar un usado que tenga bajas millas y eso va a ser el trabajo que se va a solucionar. No más sonidos, no más traqueteos cada vez que él va suavito. El único detalle, tiene que acelerar más para que se vaya el sonido, pero eso no es, tiene que ser, el carro tiene que caminar despacio o que vaya rápido, siempre tiene que estar como tiene que ser, como dice el fabricante. Así que pilas con eso, mi gente. No te olvides de decirme de qué ciudad me estás mirando para mandarte un abrazo, un saludo y así que te veo en un siguiente video. Luis el Mecánico, vamos por más carros destrozados y siempre ayudando al dueño del vehículo que se ahorre tiempo y dinero.